Pamiarsa, sajeroning utsaha digelis ngamargiang vaksinasi majeng krama, Pemprov Bali sampun nyiagayang posko ayahan vaksinasi sane anyar ring makatah genah. Malarapan pamargin puniki kaaptiang target 2.000 diri rahina sida kapanggih. Manut Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya, program vaksinasi ring Bali sampun ngranjing ring tahap kaping kalih. Sasampun sadurungnyane sampun ngamargiang vaksinasi tahap kapertama majeng tenaga kesehatan antuk nglangkungin target 120% saking rencana. Sane mangkin kantun kamargiang vaksinasi tahap kaping kalih, sane katujuang majeng krama werda miwah 12 kelompok sane lianan sane nglimbak ring ayahan publik sakadi tenaga pendidik, ASN, atlet, angganing pariwisata miwah pedagang pasar. Sajeroning digelis pamargin vaksinasi saha mangda sida nagingin target puniki, Pemprov Bali sampun ngawewehin posko ayahan vaksinasi, tios kawentenan posko sane sampun kasiagayang sadurungnyane ring genah kesehatan sakadi rumah sakit miwah puskesmas. Karena kita harus menyelesaikan target ini pada tahap kedua ini paling lambat memang bulan Juni, ya. Tapi kalau bisa lebih cepat dari itu tentu lebih baik. Ya, jadi maka itu pos-pos vaksinasi kita terus tambahin setiap hari. Apa namanya, bisa memacu sampai 20.000 per hari seluruh Bali ini tentu akan sangat baik. Terus bertambah ya, jadi kalau puskesmas ada 120, tambah dengan klinik ya sekitar 50 klinik, ada 32 rumah sakit, dan ada pos-pos vaksinasi yang dibuka secara khusus juga. Seperti Pemprov Bali membuka pos vaksinasi di UPTD Kestrad, ya, di Narigraha, kemudian ada juga untuk perbankan di Bank Indonesia, kemudian ada di JS Abu juga, di Warmadewa ada, kemudian bekerja sama dengan Unud juga kita membuka. Jadi saya juga mengharapkan, menghimbau kabupaten kota juga membuka pos vaksinasi lebih banyak, ya, sehingga sasaran yang kita akan dapatkan akan lebih banyak juga. Kawewehin malih, krama sane ngranjing ring kategori penerima vaksin tahap kaping kalih sida madaftar ring aplikasi Peduli Lindungi utawi langsung madaftar ring posko-posko ayahan vaksinasi sane nampek. Calon penerima vaksin sadurungnyane pacang katureksain indik kesehatan ipun napike sampun patut nrima vaksin napi durung. Suarjaya taler mastikayang yening vaksin puniki kajantenang aman santukan sampun ngalintangin tahap pangujian, punika mawinan krama sampunang jejeh kapaksin. Eka Yana, Bali TV.